Halo teman-teman, kali ini kita kembali lagi teman-teman. Kita akan bermain balok susun. Ini dia teman-teman, balok susun semuanya. Kali ini kita akan bermain sambil belajar. Kita akan membuat apa ya teman-teman ya? Oh iya, kita akan membuat pesawat mainan dari balok susun. Ini adalah tempat kardus balok susunnya teman-teman. Ini dia seperti ini. Kita akan membuat mainan pesawat terbang dari balok susun. Kita akan buat yang seperti ini ya teman-teman ya. Ini kita singkirkan dulu. Mari kita membuat teman-teman. Ayo kita buat. Let's go bermain dan belajar menggunakan balok susun. Seperti ini teman-teman ya. Kita main dengan balok susun. Kita susun dulu ya teman-teman ya. Ini ya. Seperti ini teman-teman. Kita menggunakan balok susun. Balok susunnya warna-warni. Kita susun menggunakan balok susun yang warna-warni. Hore, ayo kita susun teman-teman ya, seperti ini ya. Ini adalah pembuatan pesawat mainan dari balok susun. Kita buat dulu teman-teman seperti ini. Kita susun-susun dulu pesawat mainannya dari balok susun teman-teman. Ini dia pesawat mainan dari balok susun. Hore, kita susun-susun biar seperti yang ada di gambar tadi ya teman-teman ya. Seperti itu. Kita susun-susun balok susunnya menjadi pesawat mainan yang ada yang seperti di gambar tadi teman-teman. Kita susun-susun dulu baloknya teman-teman ya, seperti yang ada di gambar tadi. Seperti itu teman-teman. Seperti ini pesawatnya ya teman-teman ya. Kita tambah yang ada di sini teman-teman. Kita pakai warna hijau, pakai warna biru, pakai warna biru lagi, pakai warna biru lagi. Seperti ini pesawatnya ya teman-teman ya. Pesawat dari balok susun. Kita tambahin warna biru yang ada di depannya. Seperti ini teman-teman. Ini adalah pesawat mainan dari balok susun. Ini kita buat yang ada di gambar ini ya teman-teman ya. Seperti ini ya, kita buat yang ini. Ini dia pesawat mainannya. Pesawat mainan dari balok susun. Seperti ini teman-teman pesawatnya. Uri, udah jadi teman-teman. Seperti ini teman-teman juga bisa membuatnya di rumah ya, bermain sambil belajar mengenal bentuk, warna. Seperti ini teman-teman. Ini dulu ya, besok kita buat lagi mainan yang selanjutnya. Dadah teman-teman.